Bunyi urang main bembo tangah malam ko dah, sia tu? Dah. Bacaliak nyo lah, dah, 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 dah. Sia tu dah? Tahu. Kan iyo dek Da tu urang mintak utang. Ma pitih an surang tu? Pakai den, Yang. Manga pakai pitih an surang tu, tu tibonyo kamari tu, ma pitihnyo? Paralu den, Mak. Paralu, paralu. Dak nampak rami udah kamari tu, lamak sudah, ndak bali tadi. Tapakai den, Mak. 20 ribu tingga. Tapakai. 20 ribu mah muanyo udah, caliak lah bara raminyo di bawah tu, ah. Jan dibuka. Jan dibuka, jan dibuka, kecek udah. Tahu lah. Alah tajanjian dek den tadi siang mah dah. Kok lah raminyo di bawah ko, ah. Dia jadi udah raminyo di bawah ko, ah. Mangecek se dah. Inyo ndak ka pai malakik pitih dapek doh, dah nyo ka mangangkang di situ sampai pagi. Mambuek malu den se udah. Ah, paralu dah pakai pitih an surang tu lah, payah den manyimpannyo tu mah. Pakai-pakai dek dah. Kini dah urus preman tu ka bawah. Aden nak muah malu den dek urang. Pitih tu lah ado pi dah pakai dek dah. Pado den siram preman tu jo angek jo udah, den siram rancak dah tamuinyo ka bawah. Dak bisa kecek bisuak, eh. Dak bisa, dak tahu den tamuinyo ka bawah. Dak salah den tu doh. Den ariaknyo di siko ko. Yo pailah tamuinyo ka bawah tu ah. Den nak mau tahu doh. Malam ko urang ko harus pai. Ndak den siram jo angek galagak. Lalok lah, lai. Lalok, lalok, lalok. Ari udah tu mako kalau ndak kanio mah makai pitih urang tu jo diganti jan dipakai. Eh, alah, den. Pailah ka bawah tu. Bisuak lah. Alamak, dutak bawah nak karajo doh, pitih-pitih an surang urang bapakai. Katiko mambayia, cicak nak tahu mailak-ilak. Den nak mau tahu doh urusnyo.